Masal beag Dubh. Gien war a vies nur a chuir a sanje masal beag Dubh I dosach. Láhéní bheann, agus bhí sin a hasú an sin clos clí, agus a thuain le gaí gan ardéigi a síl, ná agus síl A chuir mé héin síán ó hús. Bhí asalhaim, bhís tuairseach den túlóid, nach nium chróchat sesin mé héin, agus má bhála, agus má hóta mór, agus gach hén tart. Agus cara vis nach bhain sir golóre. Chuir is tuairis gan té ar leis ach bégan dom a bhaile chóirtú sul má furas Tíl múid a haach ósta bhí agus gweil hín fíne chuí. Dar fríste, díle té an tasal, tuige nach nílach ra bhaid té lúch, se a lúch. Jún humánta fín a bhí bhaid a lúch. Agus ar nó, mar chu cráte sa bhí an sílagi, ní scarat sé leis go jó. Jaul scara. Asal braóg a déitach 5 míle chuirde go rééis a ló. Ra bhaid sé glach cuirce, uair sa mí, ní bheith capal rása sa tír, déitach chuineál sús leis, jún capal. Homer bert a féchant ar an asal. An mala thugan fear siúlró. Ní ó asal an riú ó tháinig an chéad asal go héireann, bhí thu scafánta leis, thu cíalhar leis, thu fad bhráineach leis.